Junta, building better Africa. Moja mene tinafotokoza kuri mtsiku la lero tili pano pa Nkhadzi kufuna kukupatsani update ya china chonse mene chikuyendera muno mu nsanja lanje pamene ma primary elections akuchitika mtsiku la lero. Pano ndi bwana Nkhadzi ambiri timawadziwa ndi dzina loti Chidokowe. So ngati zinandolo ya Malizani Chidokowe. Mr. Malizani Chidokowe ndi amene tufuna kucheza nawo pano and kanoweko kuti mumve zambiri potengera ndi tsiku lopambana ngati mene. Bwana Malizani, lero lafika lokha tsiku limene ufiti wa delegates umaonekera lero. Zoti delegate ndi munthu woyipitsitsa amadziwika mtsiku la lero. Komanso tsiku lake ndi lero limene delegates amalemera nalo. Iniyo ndi mmene mwakonzetsera kuma area kwanu kutengeranso ndi candidate wanu amene muli naye mu mtima mwanumo. Mungatuze sotani? Ni nkhani yabwino. Delegate amapanga chisankho chimene akufuna. Anthu ukaenda nawo bwino delegate amakhala wapo. Ifeyo siti ukhala ndi nkhawa. Mulinga amene ndi abwino ndi anthu amene timakhala pali madelegate. Imatima kuti tiwina. Mipango yenda. Ndakhala ndikuona ndipo mugwira ntchito ndithu kutamanga makona osiyanasiyana limodzi ndi maigrariskana. Tinene kuti muli side yawo kapena mwaonanso candidate wina. Mwakamuru wari kutamanga. Ife timagwira ntchito ndi maigrariskana. Fandi MP amene wamusajira acho. Amene fina kuinisa anawina kale. Amene timagwira ntchito. Ndipo baroso kugesa ntchito ya mkanda mwa. Fandi MP wamudera awine so abilize ntchito. Imene akugwira kale musajira acho. Potengera ndi demanga za anthu ena komanso mphekesera. Anthu ambiri amanena kuti ndi kwabwino kuti tisinthe ngati kuti tiyende ndi mayi omwewo. Inu monga munthu mmodzi amene kuchokera pachiyambi mukhala mukuona nokha zitukuko zimene akhala kupanga mwaziona ndithu muli nawo umboni ndi pano amene apondapo. Ndi zinthu ziti zimene anthu akuyenera kuyembekezera kuti zikhala zokonzedwa kupatula zomwe zakonzedwa kaleso. Munthu nthawi zambiri samakhala 100%. Wina aliyese ali munthu amakhala zofoka zake. Musajira lanje nzambiri zakhala zikuchitika. Koma munthu ngati sali mbali yake munthu amasankha kunena zimene sizili mbali yake. Koma ife ngati anthu awo tikudziwa chimene kulandi kukwirika. Zinthu zisi ndakumene ife mukudziwa boma linalandira TVP. Professor nalandira boma. IMP athu akhala wotsutsa zaka zimenezi. Mwana amene ali wotsutsa kuti apange action bagawa ndi makhayo ofundira. Makumbali wa SSA kwanga zimene kutsangiranje zaoneka ndi masa kuti chilo agwira ndi IMP athu amaikana. Tote tukulimba tima kuti apange push out apite pasogolo kuti akwatise kuwina apitise chumena ora akupita kale. Ziko kwambiri bwana Malizani Chidokowe. Yes. Monga titakambira kuti tsiku la lero ndi tsiku lovuta kwambiri. Tsiku limene ena achoka pano akulira, ena akhala kusangalala. Ndipo ena mwa iwo omwe pano akhozanso kukomoka. Ambiri asakhale pafupi ntchito igwiridwa. Tikhala nalo limodzinso pambano amene tingalowe live kuchokera ku Club Shooter YouTube channel. YouTubers Association. Our aim is to encourage and promote content creation.
So that we should be one of the parts and parcels of bringing forex to the nation. Some people can ask like how, so we're saying about don't mention. We're a group of people with the same goals and pure intentions. Malawian YouTubers Association, Maya.